geginan I Retog sadina-dina. Tuah ngalih bilindung di cariké. Ento anggona ngidupang minakadi pianak muah somahné. Sawiréh ia tuara ia ngelah geginan lénan tekén ento. Uling cenik suba ia apal tekén cariké, encén misi lindung liu, encén lindungné abedik. Sakéwala dinané ené lén kleteg bayuné I Retog. Jani mula Kajeng Kliwon buin maniné. Anaké tua nuturang lindung sangkep. Ditu ia kacunduk tekén dadong tua ané mara sajan teka uli tegalné. Peliat dadongé ento biasa dogén sakéwala yén telektekan serem jeneng. Ngelah ia keneh sinah dadongé ené bisa ngeliak. Sakéwala ia tuara bani ngorahang. Lantas nglanturang I Retog majalan. Kema di sisin-sisin sétrané. Liu anaké nyambatang sétrané ento mula serem sajan. Liu anaké taén ningalin makudang-kudang ané soléh-soléh di sisiné ento. Sakéwala I Retog tuara ia jejeh, ilang jejehné ban kenehné di lindungé dogén. Ia ngelah keneh, pang suba ané lénan idup masih. Wong samar liak nak suba pada ngelah tongos, iraga tuara ia pelih kéto pinehné. Kéwala tusing nyidang ia ngilangan, ngetor masih bayuné. Bana lén dinané ento. Nerugtug masih tangkahné. Sakéwala ia nu masih mapineh-pineh, ah, kudiang men. Ajak liu. Kéto kenehné. Lantas ia nglanturang masih pajalané. Ditu majalan di sisin cariké. Cariké ento dugasé ento nu ada padi ngancan kuning, tondén pangus masih anggon nyuluh lindung. Ia terus majalan ngalih tongos ané luung. Makeneh lantas ia inget tekén tongosé. Oh, ditu rasané ada tongos ané luung. Majalan lantas ia buin. Sambil makeneh-keneh, pidan dingeh orta di cariké ané mapetak-petak di labaké ento, ditu ada lindung liu tuturanga tekén reramané. Majalan lantas ia ditu ada gang cenik, kuala serem, pijejeh sajan atiné. Ia inget tekén anaké busan ané bisa ngeliak ento. Ngliwat ditu ada kayu. Jeg nadak asibak nih lampu strongkingné idup. Ia tusing ia nawang, strongking ditu tekeput lima selem. Tuh makrana asibak nihné kuala ia tuara ia nawang. Duh Ratu, jejeh sajan atiné I Retog. Nu masih ia ngilangan keneh jejeh. Ngangsehang ia majalan. Pang telu ia komat-kamit bibihné nunas ica tekén Hyang Guru. Sakéwala sujatiné terus I Retog tutuga tekén ané madan liak. Di tongos-tongos di labak cariké, liaké ento makeber duur. Nepukan lantas ia lindung liu sajan. Wih, pakelibut lindungé. Tuh lantas jemaka celepanga ka tengah dungkiné. Sakéwala liaké ento terus nutug. Suba ia marasa nyelepang ka dungkin. Méh-méhan suba bek dungkin. Sakéwala sakaukud jemaka tekén liaké ento sakit. Nanging tusing tawanga tekén I Retog. Koné liaké ento mula demen ngamah lindung. Disubané liu liaké maan lindung. Nyemak didungkin anaké nyuluh. Laut utahan. Utahné to koné yén sida bakat jekjek tekén manusa. Makada batis jelemané ento bisa berung taunan borok, sawiréh upas, puas liaké to maranin. Nanging I Retog terus masih majalan. Sakéwala jitné suba tugtuga tekén liaké, bokné magambahan, nyonyoné lamih. Ia ngrasang jejeh-jejeh dogén, krasak-krosok durin. Sué tusing ia bani nolih kauri. Sawiréh suba biasa yén anak majalan peteng, yén nolih kuri ngancan jejeh. Ditu mula tongos para liak makeber malali di peteng. Tunak ia suba mula ngelah galahé. Kéto ja masih kena. Serem sajan sejatiné petengé ento. Yéning teh anak tumbén-tumbén pesu béh bisa pungkat di cariké. Sakéwala I Retog biasa dogén ia majalan. Yén kéto serem gumi. Ngéndah-ngéndahang goban liaké. Bisa prajani masalin rupa dadi ndihan, pajalan kabang. Duur sétrané ia ngindang. Peteng dedet dikénkéné bisa masih ngenah galang. Enih saring kepungan, endihané né mula sesai ada dini. Cara anak ia ngelahang guminé, iraga ngerti mula harusné. Jani caritang I Retog suba mulih, sawiréh suba paksa mangan guminé. Ia ngelah keneh béh jani payu déwéké ngadep lindung, lakar baang pianaké bekelanga masekolah. Kéto masih sisané lakar pes, méh nanging lacur. Abesik tuara ja ada misi lindung di dungkinné. Makejang suba jemaka tekén liaké ento. Kéto katuturan satua indik I Retog nyuluh.